aku mau unboxing yang aku impikan dari dulu, yaitu ekor mermaid. Aku tuh belinya itu di Shopee, dan langsung aja kita lanjut ke videonya. Tapi sebelum itu, sebelum lanjut ke video ini, kalian jangan lupa di like, komen, share di seluruh sosial media yang kalian punya, dan jangan lupa juga di subscribe. Oke. Ini aku akan tunjukin ekornya. Ini dia. Aku ini belinya di Shopee dan harganya 397.000. Oke. Ini kita langsung aja buka. Oke. Ini guys, nggak tahu kena corona enggak, karena ini barangnya itu dari Cina guys. Hati-hati langsung buka ini karena takutnya bajunya yang kegunting. Boleh minta bantuan Mbak Kevin? Iya, tak bukakan dulu. Ya. Lempar. Karena agak sulit guys. Kalau kalian mau bantu aku, bantu aja dengan subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Dan aku juga nanti mau berenang pakai internet. Sekarang nggak tahu bisa apa enggak. Semoga aja bisa ya guys. Tapi kalian virus coronanya hilang. Warnanya biru. Warnanya biru. Ya, kan biru kan aku punya merah. Enggak tahu. Kamu prank aku ya? Kenapa prank? Aku ada pesannya tuh warnanya. Itu ada. Oke, kita langsung buka ya. Sebelum aku buka, jangan lupa di subscribe ya guys. Aku gak sabar banget. Aku udah intip dan ya, kita akan buka aja. Maaf ibu, ada tamu. Wow. Guys, ini buat kasih masuk kakinya. Dan ini juga ada kayak bondengannya. Tapi aku gak mau pakai karena aku berhijab ya guys. Ini Pakai buat aku. mangset. Ya udah ya, nggak apa-apa ini. Lalu itu, ini dia. Ini kayaknya dari kain dan coba kita buka. Ini kita taruh di sini. Ini kita kasih mana ini? Oh, nggak sabar banget guys. Ini warna merah seperti ini. Mana ini tadi? Oke guys, aku begini ini. Kayaknya panjang enggak ya? Enggak. Kayaknya aku belinya terlalu besar ini deh. Ini nanti bisa kasih masuk. Dan di sini ada kayak lengkepannya buat kasih masuknya ya guys. Oke, langsung aja. Itu bahannya tuh bagus banget. Dan ini kayaknya bisa anti air tuh. Coba aja ya guys, coba aku mau buka ini ya. Kita coba buka ini. Kenapa harus ada ininya guys? Kita kan berhijab guys. Ya ampun, ya udah.
udah kita pilih. Ya pasti plastiknya kita taruh di bawah dulu. Dan ini besar banget guys. Ini aku belinya yang warna merah. Ini aku COD ya guys, jadinya bayar di rumah. Barusan aja tadi paketnya datang, pas aku lagi main. Wow, kok nggak bisa buat? Oh besar banget. Ini guys buat, aku nggak sih kasih. Oke guys, langsung aja aku pakai ya. Oke. Guys, ini jadinya. Aduh, kenapa aku buka? Tunggu guys. Ini ya guys, ada kayak begini. Jadinya ini kakiku udah aku kasih masuk. Nih, jadinya ini kayaknya kebesaran guys, karena ini aku sampai aku lipat. Karena sakitnya kebesaran, seharusnya sih siripnya di sini ya guys. Ini aku ambil ukuran 16 buat orang dewasa, tapi ini juga bisa buat nanti dewasa juga kan masih bisa dipakai, jadinya nggak usah beli lagi. Oke guys, sampai sini dulu video aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe, karena subscribe itu gratis guys. Kalian harus like video ini, nanti aku akan renang pakai ekor mermaid. Yang setuju like. Dan kalau kalian subscribe, jangan lupa nyalain loncengnya, karena biar tidak ketinggalan video aku yang terbaru guys. Jadi ya udah deh, aku mau main-main dan ya bye bye.